Akalulu imusa mikono boti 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 abasari b'egyo muriyo tuba reba Reka kumena kikiguru cyanje ubundi kaba kiri munsi undekere kikiguru cyanje wowe nicyo Akaruru kaba gasheshe kikiguru cyanje ubundi kaba kiri munsi undekere kikiguru cyanje wowe nicyo nikwe kugira ubwiza bwije nurire n'inda cyangwa kila kiguruka yose ngashemererwa naguruka nagurukeza ubwiza bwije nurire n'inda cyangwa kila kiguruka yose ngashemererwa naguruka nagurukeza abantu ntibambara n'abajura batura umukundwa wanjye bamureta ubwikuru bakuzire niwe dali wanjye utwizi ntabwo kiri rwose ijana uri kunama ako kurya namba kari kose njabulo turarija kongogenda nibushesha nani Bebe sente bebe sente kunywa akacayi njamara kunywa niza amurimo amakajagudayi Bugalo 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 kikiguru cyaje ubundi kaba kiri munsi undekere kikiguru cyanjye wowe nicyo nikwe kugira Abagenyi bakuru twabakira digida digida ubwiza bw'ejo kakigamba ngo urwete n'amashemererwa gerwa icyo urangamiwe nicyo nakunda ibyo bukigurubira igihugu cyanjye ubwiza bw'ejo kakigamba ngo urwete n'amashemererwa gerwa icyo urangamiwe nicyo nakunda ibyo bukigurubira igihugu cyanjye utantaho rugezigezi rwawe Akurire tubikiriza umurenge gwafigiye korokiye kugaba kwisi nabikwata ukabikorekera izuba tokagarukire kurya nanjye okufuna ekyokujwara kaba kurya okuyiiya okufuna ekyokurya mbagambire kukaba kurya okupangapanga nkaba ntuura ninira bulikire nyowenaku mundeke nshemererwe hariho lyoko mundu kale muterere ngaro ni Yesu nibamweta Yesu kale ni Yesu omushaija ni Yesu otarebebonera nibamweta Yesu kale ni Yesu omushaija ni Yesu waba oshemererwa yimusa omukono gwawe oti yimusa emikono igurasime huba huba hurira hurira abasainezo hariho bakubonyaho ohurira wagira kutiina oshangwa ebizibu owawe oyine omusiri gwabyo obwokuba otarwire omukazi n'abaana nibaba bari ahansi noshanga ekisiizi okatunda ekibanja abasaire munterera obugaro ngahurire ebyawe byona bigurize byahwaho ensi yoona nesheka aha kyalo niwe kigambo otakafayo bambe mukama nakumanya izoba ryari kwijuka abashekire baryashwana ebyawe byona ryabireta ebyafire byona ryagaruraho owazwire Lazaro yafire niwe shabatuka imuse emikono tweshongore hamwe nibamweta Yesu imuse emikono musime abire omwesigwa abagizi bavane aranizi mwimuse emikono iguru muti twebaze Ruhanga elere mama kare imuse emikono ebira iguru twere Yesu omu ngaro akanyihakayi uriya nyowe naku Amaziga gari maingi tihaine owakubasa kundwanaho. Nkaba ndi ow'ebizinazina buri omwe nanyeta eki yabona. Akanyiha aha biziina yanyeta eiziina. Saidi y'abazaire bangye eiziina nkaba ndi omuhiri. Saidi y'abanywani bangye amaziina guri omuhiri gwa nanka. Ihamba ry'ebiziina Ruhanga wa Daudi na Yobu akanyihayo nkora yanyeta eiziina ahi nkuhika ngu murokore nibamweta oha? Nibamweta Yesu, Aha, kare ni Yesu, aha, omushaija ni Yesu, ehe. otaremererwa Imutsya emikono ebiro kigambe Yesu, abire mukuru ahi turi Yesu, mureke tumwebaze webare kumpa sente mukama akuhe omugisha haleluya imutsya emikono ebiro sime mwebaze abire mukuru niyo shonga nitumwebaza abasaijejo muriyo mbere ya kare tera akashani nyowe mpurira nawe amaani tihingo nishobanire n'abaza kunyamba atari Yesu. Hura okujwara akajwaro k'abamanza naso watata gundi nashanga atariye ngizuba rirembaga yayo shai konka ati nanye obusaasi ninyejweka no kugaba ningaba ekitiinisa kigarura Ruhanga. Nibamweta Yesu kare ni Yesu omushaija ni Yesu otaremererwa. Imutse emikono simati nibamweta Yesu, yatureetera ekihindo rediyo ruhinda. Haleluya haleluya abakukunda akahindo tafiire imutse emikono ahaiguru mureke tusiime yelele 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 imutse emikono ebiri ahaiguru oti gamba oti webale Yesu. Aha aha enkaita mukama yangire ngo ryalubatamu akyeshongoro imukiza omukono enkaita mukama yangire ngo ryalubatamu toriruga mu magara g'ensi egi oba bakagikorera Italy buri kikomere kirabiremu tugende omu maisho emikono ahaiguru tuti Mukama yangire ngo ryalubatamu mama toriruka mu magara g'ensi otakagiribasiremu oba bakagikora Rwanda yimuke kikizire nayo yayiko mu Uganda buri kikomere kirabiremu nesigara n'enkaito yawe kare yimusengero ziterera ahaiguru waguru waguru mama yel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 e abasayireje muti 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 oshabire byayanga watakagenda webale kumpa sente nataimba wabakwetorire kare mwana babulize nkubitunanka ahakashamira kagasirwa yenki okiire kwebuuza omutima gwawe gwakugira munamazima ukarisobanisha n'ebigambo byanje munywani wanje n'ingendo ntulikize ugarukwemu amaani otagaruka kuterebuka enkaito mukama yagire munekaito yawe toriruka mu magara g'ensi yimusengero ziterera ahaiguru webale kumpa sente abatayi bawe abakwetorire kare mwana bawe reba sente reba sente mukama bahe umugisha kagasuwa yenke okiire kwebuuza omutima gwawe gwakugira yimutse emikono kyeraguraho n'ebigambo byanje munywani wanje n'ingendo ntulikize ogarukwemu amaani mukama bongerereho tiribuka webale kumpa sente tori mukama mukama bahereze sente yawe toriruka mu magara g'ensi otakagira Ingaro zitere zirebe urira urira yemerema toriruka mu magara g'ensi webale kumpa sente weza webale kumpa sente ko mu Uganda buri kikomere Ekikomere kirabiremu nesigara n'enkaito yawe. Mukama yahangire ngo yabibatanye mama. Toriruka mu magara g'ensegi iwe gumana oshaba ekinyo kino kyariko muri Uganda yemere mwami. Buri muntu yimutsye emikono ebiri ahaiguru koramu emikono ahaiguru kyerangireho omu mwaka ogu omusya Ruhanga akukorere eby'embabazi Ruhanga akwambusye hurira Kunkwijuka story ya Daudi buriya akiri omu ihamba nawe akaba ari nkaitwe eriizooba shabareeba bitarikurugamu hurira abantu bagyerega ogwe Elisha bagyerega ogwe kwonka orunaku rwe ku rwahikire tihaine owarutagire n'omwe Mukama akamuha amaani yaita Goliasi owabaire naariisa entaama kare baamuheereza poromoshoni batamuhurize. Yaajwara enkaito y'abarangira, yaashutama omu kitebe kye ky'obugabe, eiziina rikahinduka yaaba King Otakirizibwa. Akanunu, imutsya emikono bwoti, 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 bwoti. Abasari b'egyo muriyo, reeba, reeba. Reka nkunene kikiguru kyangye, obundi nkaba nkiri omu nsi. Ondekyere kikiguru kyangye, nyowe nikyo ndikwekunga. Akaruuru kaba kasheshere. Kikiguru kyangye, obundi nkaba nkiri omu nsi. Ondekyere kikiguru kyangye, nyowe nikyo ndikwekungira. Obwija okaija ndwire nintaaha, kyanga kina kitikuruka yosebo. Nkashemererwa naguruka, nagurukyeza. Obwija okaija ndwire nintaaha, kyanga kina kitikuruka yosebo. Nkashemererwa naguruka, nagurukyeza. Abantu nibambarana banjura, bantura omukundwa wangye, bamweta omukaikuru bakuzire, nyowe mweretera daali wangye. Otwizi ntabwo turi kosya, ijana niho rikunamba, agokurya namba karikosya, njabulo turarija kongotirina, nibushesha nani Reba sente, reba sente. Kunywa akacayi, njamara kunywa niza amurimo, amakajagude. Bugalo, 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 bugalo. Kikiguru cyanjye, ubundi nkaba nkiri umusema. Echere kikiguru cyanjye, yewe nicyo ndikwekungira. Abagyenyi bakuru twabakiira. Digida, digida. Obwizo bw'enju akakigamba ngu orufu rwente n'amashemererwa g'embwa. Ekyoranga nyowe nikyo nakunda, eby'obukikuru birugirwe ekyangye. Obwizo bw'enju akakigamba ngu orufu rwente n'amashemererwa g'embwa. Ekyoranga nyowe nikyo nakunda, eby'obukikuru birugirwe ekyangye. Otantaho orugezigezi rwawe, nongezezaho nongitira pesho, nozunguzaho ekyo kibunu kyawe. Obundi kale rwebe sente, manya manya noba nobeya, obwokugamba kuba omukundwa wangye. Nogira ngu omuriro gwampindura, imutse emikono ahaiguru waborya. Waguru, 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 waguru. Abasaidezi mwimutse, waguru, waguru. Ubundi nkaba nkiri omu nsi, ombechere kikiguru kyangye, nyowe nikyo ndikwekundira. Areri musenga rositera ahaiguru w'amanukunda. Akanunu kaba kasheshere. Digida kora boti, kora boti. Ah, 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 ah. Tugende wansi, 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 wansi. Wagulu, wagulu, wagulu. Buka, bukamu, buka, bukamu. Abenyima emikono ahaiguru. Imwe nimusyolasyooleka, nimungambire obugambo gambo, n'obundi nkaleka omukundwa wangye. Nimanyira n'eby'okubaita. Imwe abaisha nimusyolasyooleka, nimungambire obugambo gambo, n'obundi nkaleka omukundwa wangye. Manya manya noba nohurira olw'okugamba kuba omukundwa wangye, nogira ngu obu nogampindura, nshaba mbe noba nohurira. Hallelujah. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Imuse mikono yo machuwa Voice of Ruhinda. Gamba Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Kani alani. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Abasaidende mutwimukizeho turebe. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Voice of Ruhinda. Mweshongore. Voice of Mweshongore. Reka ngumire ekikiikuru kyangye.